Tuir Prezidente Komité 12 Novembru, Gregório Saldanha ba STL iha CNC Balide Tersa ne'e hateten, loron 7 fulan Dezembru mak loron ne'ebé povu hahú terus to'o Timor hetan ukun rasik an. Hahú povu nia terus ne'e. Maibé ita tenke hakuruk ba sira hotu ne'ebé mate husi ema boot sira, líder boot sira, to'o povu ki'ikoan ne'ebé mate ohin. Porque ohin ne'e hahú terus povu nian ba lori tempu ne'e to'o 24 anos. Prezidente Komité 12 Novembru husu joven sira ho loron importante ne'e atu servisu maka'as liután, halo tuir saida mak asuwa'in halo ona, hodi bele partisipa iha prosesu dezenvolvimentu nasionál. Nune'e mós Koordenadór Gabinete Apoiu Sosiedade Sivíl, Filipe da Costa mós husu joven sira katak hetan ukun an manán ho ema barak nia sakrifísiu mate, tanba ne'e joven sira hamutuk atu enxe ho dezenvolvimentu ne'e ho di'ak. Joven labele ba vandalizmu fali, estraga fila fali sasán ne'ebé governu harii tiha. Tanba sasán sira-ne'e uza osan ne'ebé povu nian, la'ós partidu ida nian, ka la'ós líder ida nian. Entaun devia ita hotu mak hamutuk kuidadu sasán sira-ne'e. Hodi nune'e governu iha fali kapasidade halo fali seluk ne'ebé seidauk halo, em vez de nia mai hadi'a hela de'it sasán ne'ebé halo tiha. Nia mós husu joven sira atu respeitu nafatin símbolu istóriku sira no símbolu nasaun nian, no konserva obra Estadu nian. Nune'e mós Prezidente ACEPOL, Jacinto das Neves Alves hatutan, juventude sira tenke prepara an nafatin hodi kaer nafatin tongkat estafeta luta povu nian ba oin. Juventude mak ohin hanesan ha'u dehan katak tenke preparadu nafatin, hodi kaer nafatin tongkat estafeta luta povu ninian ba oin. Emerenciana Pinto, Donanciano Magalhães, STL News.